pah kan cawng pah thluahmah in khin kan kal. Cu tikah palhnak tampi zong kan nei kho men. Kan duh ning tluk in le nan duh ning tluk in kar kan hlannak kar kan hlan khawh lonak zong kha tampi kha um la. Le a ruang kha cu cawn chom in a kal thluahmah mi kan si, mino kan si, a remh fawn mi kan si. Kan palhnak kan i theih tikah remh ṭhan kha kan i zuam. Cuticun kar kan hlang lengmang le nihin ni tiang nanmah dirpinak thawngin kum thum kum li chung kar kan hlang kho. Atu ah hin ral kan tuknak hi 2021, 22, 23 ral hi cu zei kan ti la kan tu ngai kan tu taktak hi te ko sih. Ral hi cu kan tu ngai. 2021 in atu September, October hrawnghrang maw si ka ti kha 21 October hrawnghrang in nihin ni tiang dong lo tein Thantlang khua chungah zei kan ti la ral he hmaitonh tein zei kan ṭhu dir peng kan um peng khi cu operation khi a va si lo si cu nain kan dirhmun te kha tlawmpal te kha cuticun ral he neihniam tein a ṭhu dir pengmi kan si tikah dirkamh kha kan hau peng. Mah cu bu cun mah cu leng ah cun operation dang tete hi tuahmi zong kha um pah. Thantlang chungah siseh, Hakha Thantlang kar ah siseh, ka dangdang hmun dangdang ah kan cawlcanghnak he 2023 tiang ah khan 24 tiang ah khan nan van theih la cakhan din lo khan kan choi peng. Le 2024 kan van phan le 24 ah khan cun zapi zong nih kan hngahhlangmi kanmah zong nih kan i zuam bakmi Thantlang laknak timi Tilim Operation 4 min bunh in khan raltuk kha 2024 ah khan kan van thawk le July thla khan kan van ṭhuat ciammam le kai kum cheu kum cheu chung thlaruk thla sarih chung bak kha din lo in khan ral kha tuk se. A ral tuk tikah kanmah lawng cun mipi nih a lamkip in ramchung in siseh ramleng in pechantu nih pekchanh pumpak ai tel khomi pumpak telnak in a lamkip in thazaang kan chuah kan ṭuan hna kan si khawh tawk in rian kan ṭuan hna lai. Vawlei a si bantukin hlawhtlinnak hlawhtlinnak kha kan operation chungah tampi kan hmu ve. Kan i lawmh caan um, kan ngaihchiat caan um, hlawhtlinnak tampi kan hmu. Kan hawile cheukhat nih thihlonak a kan tontakmi zong an um, nunnak pemi zong an um. Thiamkhuai a tuarmi kan hawile hna zong kha tampi kha um kha a si. Kan zapi theih si. Vawlei si bantukin lawmhnak kan ton chel, sakhan kan ting khawh chel, an umnak hmun kan lak khawh chel, donghnak ah a kan chuh ṭhan. Vawlei si bantukin Pathian nih kan ca a za rih lo a si ve sala cu kanmah nih cun kan thei kho lo. Pathian khan hi cucaah kan Thantlang ti cu ba ngai in rethei ngai in si khawh chung in um dih ek bak in rian kan ṭuan hna, kan cawlcang, ral kan tu le nihin ni tiang ah tlamtlinnak kan hmu rih lo tak ko sih. Tlamtlinnak kan hmu rih lo. Cucaah khan 2021 in 24 tiang kan i sersiam i ral kan tuknak a tlamtlin lo tikah hi hnu hmailei ahcun zeitindah ral kan tuk ṭhan la timi a thar in i sersiam ṭhan kha kan herh. Hlan kan sining in kan si peng, hlan kar kan hlan ning in kar kan hlan peng ahcun cu hlan bantukin hlawhtlinnak kha hmu lo ṭhan kho khi kan si. Cucaah cun tlawng le cak in i sersiam kan hauh lio caan khi a si. Cucaah cun mipi hna nih rak kan telpi rih ko. 2021 in ral kan tu peng na kan dirkamh peng a bat zong nan bala a hlei in 24 tilim operation phone hna lamang ahcun a let bak in nan thazaang kha nan chuah a let bak in nan thazaang kha nan chuah a hlei khun in nan ba ramchung ramleng ummi mipi hmurka zong in nan batnak he tampi khi chimmi zong kan um kan theih. Nan ba taktak 24 ral kan ral tuk cu a mawh zong nan mawh lo. Nanmah lawng hlah man nan si tiah nanmah lawng nan si hrim lo. Kanmah ralkap chung hrim hin 2024 kan ral tuk cu kum dang he i lo lo in kum cheu chung kum cheu rang lo bak kha din lo bak in zuzan in um kal si tikah ṭha chin ro ei caan lo zong kha a um a caan ahcun um. Kan ral tuknak kha a hlei khun in chur chung khan ai thok tikah khan a hlei khun in ralkap hna he thlanga thlaruk chung ral ram i um um sa um saloi ral bak bantuk tikah khan zei kan ti la kan kha kan ral tuk mi a hlawhtlinnak kan hmuh fawn lo tikah kan ralkap hawi hna keimah tal in a caan minung kan si bantukin vawlei si bantukin kan thazaang khi kan lungdernak khi tampi khi um ve. Chikkhat cu ah kan ti ah khin kan lung khi a der bak. Asinain kha kan lungdernak kha kan i theih i kan i remh ah khan cun hi hnu hmailei ah a ṭhawngmi bu kha a dir kho ding kan si. Atu ah lungdong kan um ahhin cun hi hnu hmailei ah kar a hlang kho ding dirhmun kan si ti lo. Cucaah kan dothlennak hi zeitluk i sunghzatlaknak lian kan ton zongah atu nakin hinak hmailei ah zei bantuk hlawhtlinnak dah kan hmu lai ti zong chim awk ṭha lo. Zei bantuk sunghzatlaknak kan ton lai ti zong ṭha lo. Cucaah timhcia tein zei bantuk dirhmun kan phak ah dirhmun chia kan phak ah siseh, dirhmun ṭha kan phak ah siseh, kan i tlaihmi hi thlah lo tein fek tein kalpi ding kha a hlan kan tein i tim cio hna sih. Lungthin ṭhawngmi ngei hna sih ti kha van chim ka duh. Le atu lio ah hin atu ka van chim bantuk khan 24 chung kan ralkap hna an bat tuk tikah khan atu ah hin thazaang pek hau dirhmun kan si. Cu tikah ramchung ramleng in nu le pa chungkhat rualchan nih mah le naihniam cio in kan si khawhnak lam in thazaang pek ze hi thiam hna sih. Atu bantuk lio ah mipi sinin an lungternak kha tampi kan theih tikah khin khatlei kam cun kanmah ca zongah khin van i hrim ṭhannak dingah khin lung khi zei kan ti la a nuam kho thlu lo. Cucaah cun a caan zong kha van sau cang ko lai. Mipi nih hmurka ṭha in thazaang rak kan pe ṭhan u. Ṭhawng le cak in kan dir khawhnak ding kha rak kan zuampi u. Kanmah lawng cun a kal kho ding kan si lo. Atu hin mipi um hlah u law CDF Thantlang he um lo ding si ko. Kanmah lila zong he mipi in a rak chuakmi kan si ko. Cucaah CDF Thantlang hi cu mipi kan si ko. Kan hram kan hrampi cu mipi kan si. Cucaah chawva lawng si loin a lam kip in khan i bawm ko hna usih ti kha van chim ka duh. Atu ah kan dothlennak kan rak thawk ka ana tingka khan zeitin dah rak ti cio ti si khan cun Min Aung Hlaing nih cakei mei ei tlaih sual cang ti kha rak si lai. Kha mei ei tlaih mi cu a thlah khan cun a thi la. Cucaah thlah lo khan ei tlaih peng la. Ei tlaih sual cang cu ti kha a rak si lai. Atu ah hin le kanmah nih kan van thut ve cang le khat le kam cun Min Aung Hlaing mei kan tlaih kan ti ve la maw? Khi thlah awk kha ṭha ti lo kan dothlennak hi kan raltuknak hi kan i tlaih ve cang tikah thlah awk kha ṭha ti lo. Kan thlah ahcun atu nakin zeitluk in dah mipi nih kan tem la, zeitluk in dah kan tem la. Atu kan dothlennak hi thlah sual sih law hi hmailei kum zeitluk a rauh hnu ah dah hi dothlennak hi hi tluk lianngan dothlennak hi um ṭhan te la ti khi a chim zong khi chim khawh khi si lo. Cutikah atu kan dirhmun hi pumpak pakhat cio nih thlah awk kan ṭha ti lo. Ralkap a ṭuanmi nih kan ralkap ṭuannak hi tak awk a ṭha ti lo. Thazaang kan chuah hau. Ramchung ramleng kan mipi hna nih kum li chung kar nan hlang cang nan ba ko nain kan bat rih a hau. Kan tei rih lo. Kan tei hlan lo chung cu kan bat a hau. Hi hnu hmailei ah kum zeizat dah kan pek rih la, kum zeizat dah kan thawh rih la. Dothlennak kan tei lo hlan lo kan kal lai caah dothlennak hi a rawh zong rau ti lo kho men, a rawh zong rau kho men. Nan hi hnu hmailei ah zei hnu hmailei kong cu kan chim kho lo. Kum li kum nga zong ah dih khawh si, kum hnih kum thum zong ah dih khawh si. Cucaah cun i hne chin ko hna sih. Atu i kan in hnek lo ahhin cun kan thazaang a der sual i kan cah sual ahhin cun hi hnu hmailei ah kanmah lawng si loin kan techin fapar tiang nih hinak fak in kanmah nak let in a tuar ding khi an si. Cucaah cun thazaang chuah chin ko hna sih. Thazaang kan ṭhawnnak dingah ralkap a ṭhawnnak dingah cun ralkap kha a um kha hau. Ralkap kan tam a hau. Atu ah CDF Thantlang ah ral kan tuknak ah hliamkhuainak tampi ummi kan um. Voi hnih, voi thum, voi li tiang i ai hliammi sizung ah a kal a rak kir ṭhan i ai hliam ṭhan i tiah voi thum voi li tiang hmanh i zei kan ti lai ai hliammi hi minung tampi kan hawile khin um. Cutikah thazaang chuah rih ko hna sih. Nunnak khat kan theih bantuk kan nunnak pemi zong hi tampi kan si cang tikah cukhawh cun pumtling loin a cawlcang kho ti lomi zong kha kan si. Cutikah thazaang hi mino thazaang hi tampi kan herh ko. Ramchung zong in siseh, ramleng zong in mino thazaang tel mah le tel khawhnak paoh in i tel ko hna sih. Kan mino hna zong kan si khawhnak lam cio in pehtlaih in thazaang pek thiam hna sih. CDF luh hi zei kan ti la kan ṭih awk a si lo ram le miphun caah rian ka ṭuan ti lungput i ngeih i i uanthlar dingmi lungput i phorhlawt si loin i uanthlar dingmi lungput tu khi a si. CDF luh hi ṭih ding si lo. Cucaah mipi hna nih thazaang pek kan mino hna kha kan mino hawi hna kha thazaang pek thiam hna sih. Cukhawh cun thazaang a ṭhawn lawngah hin kan ṭhawng la. Kan thazaang a ṭhawn kan thazaang a ṭhawn lawngah zeitila kan ral nih a kan ṭih la. Kan thazaang kan ṭhawn lawngah kan ral he fawi tein kan tei khawh la. Kan thazaang a ṭhawn ahcun kum hnih kum thum ah kan tei dingmi kan thazaang a der ahcun kum kua kum hra khi a rau dingmi dirhmun kan si. Cu tikah atu a ramchung ramleng in mino si hna seh, upa si hna seh, tampi nih CDF ah hin thazaang chuah ko hna seh. Kan hawi cheukhat hna CDF zongah i tel dingin ṭhu dirṭi dingin kan in sawm ko hna. Cuti bantuk ṭhiamṭhiam in ramleng lei in thawhbur in siseh zei dangdang in kan mipi hna nih dongcat lo tein lungsau tein rak kan dirkamh ko u. Rak kan telpi rih ko. Pathian sinah thla cam rih ko hna sih. Pathian khuakhan zei a lawh kan thei kho lo. Nain Pathian nih kan caah a ṭha in khua a kan khan piak peng ti cu hopaoh nih kan theihmi si. A caan a phak rih lo lawng si. Cucaah lungsau tein kan tei hlan lo hmai hmunkhat te ah kalṭi hna sih ti kha hmasa bik ah khan a khatnak khan van chim ka duh. Le hi vial si ko kai lawm.